Микуҫ Балтай. Балтай Микуҫӗ ҫапла-и? Эс ҫапла хӑвна калас. Эп сана интернетра Николай Балтаев тесе вуларӑм. Ҫавӑнпа та Николай Балтаев вӑл питӗ нумай енлӗ художник. Арҫын тумне те, хӗрарӑм тумне те вӗсем ӑсталаҫҫӗ арӑмӗпе няк. А? Киха кухаласа пар-ха эп сан пӗтӗм пурнӑҫа пӗлмест вӗт. Вот. Ҫак кӗпепе е ҫакӑн евӗрлӗ кӗпепе унта ун тавра тепӗр пилӗк-ултӑ капмар арҫын ача ҫӳретчӗ. Ҫавӑнпа та мӗнле пӗр выставкӑра курса Ҫавӑнпа та ҫав тери паха ӗҫсем тӑватӑр. Хӑвӑр ҫинчен мӗн те пулин каласа парӑр-ха, мӗн те пулин мар ӗнтӗ, кирлине хӑвӑр калас тенине эпир пӗлнине эпир чӑнах та пӗлместпӗр. Мӗншӗн тесен пӗрре ларса ӗҫмен, эс пачах ӗҫместӗн, сана юрамасть мар, сан вӑл, мӗнле калас, чӑваш ӗҫмест, сан вӑл ҫав шухӑш. Эп ӑна питӗ лайӑх пӗлетӗп. Чӑваш ӗҫмест тет тата. Вот каласа пар-ха пире. Тата кам пур ҫавӑн пек сан пек ӗҫменни? Иосиф, сана тавтапуҫ пӗрремӗш пурне те ырӑ каҫ. Кунта чӗннӗшӗн питӗ киленсе, савӑнса ларатӑп. Кун пек тӗлпулусене шутламалла та тумалла. Мана вот ҫав тери шухӑша ячӗ. Сире енчен те кӑсӑклӑ пулсан те эп калам, вот эсӗр кунта эсӗр шутлатӑр, эпӗ те шутлап, паллах, Кунта калаҫрӑмӑр суверенитет ҫинчен те тата ытти япаласем ҫинчен, поэзи. Эпӗ ҫав япаласене кӑшчӗ-кӑшчӗ хамӑр ҫемьере тума тӑрӑшатӑп. Каланӑ май ӗнтӗ чӗлхе пирки те вот пӗр чӗлхе пӗр ӑс, ик чӗлхе икӗ ӑс теҫ. Ман ачасем вот тӑватӑ чӗлхе вӗрентӗҫ. Тӑват чӗлхепе усӑ курас тейӗпе вӗсем пулса тухать тӑватӑ ӑс ҫапла-ҫке. Пӗр ӑс, чӑваш ӑсӗ. Чӑваш тӑнӗ ӑсӗ нумай, ӑсӗ нумай. Анчах та эп халӗ мӗншӗн чартӑм, малтан чӑвашла вӗрентмен пулсан ашшӗ-амӑш, ах, турӑ ачисене йывӑр пулатчӗ. Ҫапла улта пур. Вот ҫав тӑван чӗлхе пирки каласан, эп шутлап, тӑван чӗлхе вӑл пӗрремӗш вӑл хӳтлӗх, управҫӑ. Вот пулӑмӗ. Мӗншӗн унсӑрӑн эпир юлатпӑр ҫав хӳтлӗхсӗр управлӑхсӑр. Ӑна эпир шута илместпӗр. Кайран вара ҫавна пула нуша куратпӑр. Кайран хамӑрӑн ачасенченех, хамӑрӑн мӑнуксенченех. Вон, ялта хӳтлеме пулать. Вот вӗсем итлемеҫҫӗ, вӗсем ун пек, вӗсем кун пек теҫ. Ман ун пек ыйту нихҫан та пулман. Вот пӗтӗм ялти карчӑксем те вӗсем питӗ лайӑх ман ачасемпе ҫывӑх. Кӗтеҫҫӗ, вӗсене салам каласа тата ытти те. Юрать. Тата каласа хӑварам, эпӗ ӗнтӗ культура институтӗнче вӗрентетӗп, вӗрентетӗп сакӑр ҫул. Хамӑрӑн ҫак вот этно терӗмӗр, ҫав халӑх енӗпе, халӑх аталану пайӗ тейӗпӗр. Унта эпӗ рисунок, живопись, композици, скульптура тата ытти те вӗрентетӗп ӗнтӗ. Ҫак ыйтусене эпир вот кулленхи тухса тӑракан ыйтусене унта татса пама тӑрӑшатпӑр. Пирӗн кафедра питӗ туслӑ. Унта Зинаида Ивановна Воронова ӗҫлет, Светлана Георгиевна, эпӗ ӗнтӗ тата ыттисем те, Раиса Михайловна питӗ маттур ҫав енӗпе ӗҫлет. Эп мӗн каласшӑн, вот халь килнӗ студентсем, хӑш-пӗрисем пач пӗлмеҫҫӗ тӑван чӗлхене. Кунта вӗсем хамӑрӑн йӑла-йӗркепе, хамӑрӑн никӗспе паллашнӑ хыҫҫӑн эп сӑнанӑ тӑрӑх ӗнтӗ, вӗсен куҫӗсем те йӑлтӑртата пуҫласа вӗсем хамӑрӑн хальччен лартман ыйтусене хӑйсен умне лартаҫҫӗ ӗнтӗ. Мӗншӗн хамӑрӑн тумсене тӑхӑнмасть теп вот эп ума лартап ҫав ыйтӑва теп. Вот тӑхӑнса лайӑх хамӑрла калаҫса лайӑх-ха теҫҫӗ ӗнтӗ. Вот ӑна Шупашкар ытларах халь пирӗн те Шупашкартан ҫак чӑваш ачисемех ӗнтӗ тӑван чӗлхене калӑпӑр пӗлменнисем каллех ҫӗнӗрен тӗпчеме пуҫлаҫҫӗ. Вот хӑҫан хамӑрӑн ҫак никӗсе пӗлнӗ хыҫҫӑн вӗсем те ҫавна хисепле пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпин пирӗн пӗрремӗш хамӑрӑн ачасене ҫак никӗсе ӑнлантарса кӑтартса парас пулать. Ун ҫине ал сулмалла мар. Мӗншӗн ҫак никӗс вӑл пирӗн каллех каларӑмӑр ӗнтӗ это управ хӳтӗлев. Мӗншӗн ҫав никӗсе пирӗн ватӑсем, пирӗн. Сумлӑ ватӑсем пире пехиллесе хӑварнӑ ҫав никӗссӗр эпир пулса тухать, пехилсӗр халӑх пулса ларатпӑр. Пехилсӗр ҫынсем пулса ларатпӑр. А пехилсӗр ӗнтӗ пирӗн ватӑсем каланӑ. Виҫ куна тенӗ, пехиллӗ ҫын пин ҫула тенӗ. Ҫавӑнпа та пехиллӗ пулар, нумай каларӑм. Ну, тата ӗнтӗ мӗн калас теп, каҫару та. Сире чӗнетӗп домотра пирӗн улттӑмӗш этажра, ултҫӗр ҫиччӗмӗш пӳлӗмре хамӑрӑн кулленхи тӑхӑнакан тумтирсене, капӑрсене эпир тумалли вырӑн туса хутӑмӑр ӗнтӗ. Унта эпир тӗл пулса калаҫатпӑр, кашни кун унта курав. Сире унта чӗнетӗп, тархасшӑн килӗр, калаҫатпӑр, хӑвӑрӑн шухӑшӑрсене каласа парӑр. Тен, эпир ӳнерҫӗсем пулнӑ май ҫав япаласене туса тивӗҫтерӗпӗр. Пире питӗ кирлӗ сирӗн шухӑшсем. Ҫавӑнпа та ҫак уява вот Иосиф йӗркеленӗшӗн ӑна тем пысӑкӑш тав, сире килнӗшӗн те тайма пуҫ. Сана каласа кам йӗркеленине эпӗ ӑна хам та пӗлмен. Елена Васильевна бала Надя йӗркеленӗ тесе шахмат кӗмелле хӗрача. Ӑна радиопа каларӑм та Театра таврӑнтӑм та мана тӗл пулнӑ Раиса Николаевна Полякова пӗр сӑмах та чӗнмест. Сӑмсине каҫӑртнӑ вӑл пӗчӗкрех хӗрарӑм. Сӑмсине каҫӑртнӑ. Мана курать, мӗн пулнӑ-ха, мӗн пулнӑ терӗм. Кайран Надя эсир радиопа тӗрӗс мар каланӑ тет. Ҫак каҫ шухӑшӗ вӑл тет Раиса Николаевна пуҫӗнче пулнӑ тет. Ну, кунта эп калаҫнӑ тӑрӑх ӗнтӗ индивидуальный заказ тума пулать. Дом утра индивидуальный. А? Я музыка? А музыка тебе Пӗр сӑмах анчах каласа хӑварам. Ҫак тумсене вӗсене чыслӑ тум тенӗ. Чыслӑ. Ӑна куллен тӑхӑнса ҫӳремен, ҫапла вӗт? Ӑна кӗлле тӑрсан тӑхӑннӑ, кӗрсӗри калӑмсенче тӑхӑннӑ мункунсенче. Паллах, ку тумпа кӑҫал качча тухнӑ хӗрсем ҫеҫ пӗтӗм вӑл ҫав кӗмӗлне ҫакса ҫавсем ҫеҫ мӗне пӗрремӗш кун тухнӑ тырӑ вырма. Вара ун чухне вӗсем йӑванса кайни те пулнӑ, тӑн ҫухатни те пулнӑ, мӗншӗн тесен йывӑр пулнӑ ҫак тумсемпе ӗҫлеме. Ку тумсем умне Турӑ умне ҫеҫ тӑма юрать. Ахаль ӗҫре, ахаль мӗнре, ҫапла вӑл кирлӗ мар. А чӑвашӑн ӗҫки-ҫики вӑл Турра парнелемен ӗҫки-ҫикӗ пулман. Ахальтен ӗҫҫе ларман.